Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kali ini saya akan membagikan tips atau trik bagaimana cara pijat refleksi saraf saat batuk. Nah, jadi teman-teman mungkin sudah berobat kemana-mana atau minum obat apa saja, tapi kok batuknya masih ada, mungkin capek batuk terus nggak sembuh-sembuh. Nah, mungkin ini bisa jadi solusinya ya. Semoga saja kita segera diberi kesembuhan. Langsung saja untuk pijat refleksinya. Di sini untuk batuk itu ada beberapa saraf, jadi ada beberapa titik saraf yang bisa kita pijat. Nah, yang pertama di sini. Di sini, jadi ini bisa kita tekan seperti ini, bisa pakai jempol, bisa pakai ibu jari seperti ini. Kita tekan sebentar, kemudian kita tekan-tekan seperti ini. Kita pijit seperti ini terus, atau bisa pakai jempol, terserah, pokoknya di titik saraf ini. Kita pijit terus ya kurang lebih 3 menit atau sesuai kondisi saja. Kalau sudah enakan ya bisa berhenti. Kemudian untuk yang kedua, titik sarafnya ada di sini. Ini adalah titik saraf paru-paru ya. Jadi untuk pernapasan. Jadi kadang untuk orang yang batuk itu atau dadanya sesek, biasanya di sini ada warna agak kebiru-biruan. Nah, ini kita pijat seperti ini pakai jempol seperti ini. Kita tekan. Kemudian kita pelirit. Kalau bahasa Jawanya itu dipelirit. Ditekan, kemudian ditekan seperti ini, ditarik, ditekan terus. Kita lakukan berulang-ulang. Ya kurang lebih 3 menit atau mungkin sampai warna dari yang kebiru-biruan itu memudar. Ya kondisional sajalah, dirasakan sendiri. Nah, kita bisa terus ditekan. Biasanya kalau batuknya parah ini sakit ya, jadi nggak apa-apa, ditahan, yang penting sembuh. Terus untuk titik yang selanjutnya di sini. Ini kita pegang, kita tekan seperti ini, kita tekan pakai jempol, ibu jari bisa, pakai telunjuk bisa. Kalau saya enak pakai ibu jari, kita tekan seperti ini, tekan sebentar, kemudian diputar-putar seperti ini. Dirasakan ya kurang lebih 3 menit lah ya, atau ya sesuai kondisinya, dirasakan sendiri. Nah, seperti ini, atau bisa ditekan-tekan seperti ini dan diputar-putar seperti ini. Yang lebih terasa yang mana? Jadi kita seperti ini. Kalau sudah enak, kita lepas saja. Dan yang terakhir, belum ya. Yang selanjutnya, titik saraf yang selanjutnya di sini. Ini untuk merenggangkan otot-otot leher. Jadi cara mencarinya gini, ini saraf leher. Kita gabungkan ibu jari dan ibu telunjuk seperti ini. Nah, ini nanti pas di pojokan ini, lipatan ini nanti. Nah, ini titiknya. Nah, di sini nih. Kita tekan bentar. Kemudian kita pijat-pijat. Nah, ini nanti insya Allah otot yang ada di leher yang kaku saat kita batuk ini bisa lebih enteng, bisa lebih enak. Tekan, atau bisa sambil diputar-putar ya, dirasakan saja enaknya seperti apa, terasanya seperti apa. Kira-kira 3 menit juga, atau ya sesuaikan saja keadaan. Kalau sudah dirasa cukup ya cukup. Nah, kita pijit-pijit.
Selanjutnya untuk saraf yang terakhir ada di sini. Ini bisa kita pencet pakai ibu jari atau ibu jari ini ya, maaf, ibu jari atau telunjuk. Nah, pencet sini, pencet bentar, pencet, kemudian kita ini putar-putar atau kita pijit-pijit seperti ini. Kurang lebih ya 3 menit atau sesuai yang dirasakan saja. Kalau dikira sudah enak, ya enak. Sini. Oke, terima kasih. Jadi seperti itu tadi pijit refleksi saraf untuk sakit batuk. Jadi ada beberapa titik di sini, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ada 5 titik saraf. Silakan teman-teman coba ya, semoga saja bisa bermanfaat dan batuknya bisa segera sembuh sehingga bisa melakukan aktivitas dengan enak, dengan lancar. Ya, semoga bermanfaat. Terima kasih kalau dirasa tips ini atau pijatan ini bisa berhasil. Ya, jangan lupa dibagikan, di-share video ini supaya banyak orang yang bisa mengambil manfaatnya. Dan jangan lupa untuk subscribe untuk mendukung channel ini supaya saya terus bersemangat, lebih bersemangat lagi untuk berbagi tips trik yang bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.